sa veel juua ? kas see selline pidutsemine tähendab , et sinu tegi midagi sellist , mida ma ammu teinud ? ja siis oli õnnestunud comeback . ma tean seda , et ta pole ammu sõitnud . et kas see kamp tuli päris päkkis või ? ei . tuli ikka läbi raskuse , tuli ikka õppimine jälle . selge , aga inimene õpib kuni elab , tuleb aga ikka Viru . oi see pikk . anna mind , vaata seda rahad välja teile . miks see juhtub rääkima ?